Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 8 tarík Jun 2025. Roibaror hóbor loi estekbal gorá zar onorá beggúnoré. Foila cúru sai aijjar Arkan Tribune hóboror surhí. Prime Minister Daktor Muhammod Yunusor torfóttun batil goijjé UN loi miliyóre safe zone banaibór planoré. Bangladecór Prime Minister Daktor Muhammod Yunusor elan aiyédde 2026 salot razar bút goríbar. Bangladecór pablikor aros noya gorí thiañr dizain goijjé dé eçé mosjidoré lari mondir diyé dé yiánoré bodolibar. Bidecór hóbor. Gazar Khan Yunis elakat mazé Hamasor hamlat Israilor militari ókkolor moot. Hóboror tofsil. Bangladecór hókumotor toitta asé dé Prime Minister Daktor Muhammod Yunusor torfóttun UN loi miliyóre humanitarian corridor endilla safe zone banaiyóre Myanmar Arkan state ot mazé lamba thaim foijjonto hókumotor zalem militari ókkolor torfóttun Arkanor bácinda Rohingya musolman ókkoloré dórmo edde zat forók gorí genocide edde zulum gorí aiyédde yiánor fúañti manúic ókkol hái loi nofaredde yiánor fúañti duk fadde ítararé kessú modot foóñsai faribólla edde mumika Arkan state ot mazé Rohingyar hálot cánti ói aibólla UN or boro zimmadar Antonio Guterres Cox's Bazar Rohingyar refugee camp ot mazé manúic ókkolor hálotoré saibólla sófor goijjíl dé thaimot mazé Daktor Muhammod Yunusor hókumotor torfóttun safe zone banaibólla Antonio Guterres loi mocora goijjíl dé yiánot mazé kessú Bangladecór political party ókkole UN oré Bangladecót zaga dile mumika Bangladecór hálot hóraf ói ait fare buli hoói. Bangladecór political party ókkol Daktor Muhammod Yunusor uldha andolon gorí aiyédde yiánor zoriya humanitarian corridor endilla safe zone goráre batil goijjé buli hoói. Giyói dé cúkkurbar din Daktor Muhammod Yunusor torfóttun decítta manúic ókkolor hañsé uggúa Idul Adha muúntu loi uggúa speech diyé dé ibát mazé hoiyé dé yiánoré Bangladecór midiya Prothom Alor torfóttun likké dé mozin zana giyé. Bangladecór hókumotor toitta asé dé zimmadar Daktor Muhammod Yunusor torfóttun aiyédde noya bosór 2026 salot mazé Eprilor mazamaijja thaimot mazé bút gorí zaibólla toiyari lor buliyó Daktor Muhammod Yunusor torfóttun elan goijjé dé yiánor fúañtiyoré decítta ókkole bút goríbolla becá-becí entezar gorédde ar íbaré dhoilla bodhoilla hosúri diyaiyédde yiánor fúañtiyoré Eprilor mazamaijja thaimot mazé bút gorí zaibou buli hoói elan goijjé dé yiánoré Bangladecót asé dé political Islamic party razi rabbot óiye buli hoói hoiyé dé yiánoreyó zana giyé. Endilla noya bosóror Epril mácot mazé razar bút goríbou hoói Daktor Muhammod Yunusor torfóttun elan gorí aileyó endilla sóiyi báfe elan gorédde faa nozar buli hoói Bangladesh National Party, BNP torfóttun elan goijjé dé yiánoreyó zana giyé. Bangladecór toitta Prime Minister Daktor Muhammod Yunusor hókumotor torfóttun Prime Minister Sheikh Hasinar thaimot mazé accíl dé endilla kessú thiañr dizainoré lari abar kessú noya gorí dizain goijjé dé eçé Kuritikkat mazé musolmanor ekkán mosjid accíl dé yiánoré bad diyoré Hindu ókkolor mondir diyé dé yiánolla Bangladecór fottí uggúa musolmanor dilot mazé agat goijjé buli hoói endilla diyé dé mondir yiánoré lari abar mosjidoré dibolla toitta asé dé hókumotor zimmadar Daktor Muhammod Yunusor hañsé decítta manúic ókkolor torfóttun dorhás gorédde yiánoreyó zana giyé. Gazar bekusúri manúicor uore Israilor zalem hókumotor militari ókkolor torfóttun gelde 2023 Oktobor mácottun lota genocide de zulum gorí aiyédde yiánor fúañtiyoré Gazar freedom fighter Hamasor torfóttunó Israilor hélaf larái gorí aiyédde yiánor fúañti gelde haliya Gazar Khan Yunis elakat mazé Israilor militari ókkol Hamas ókkoloré tuwai tuwai maribólla hoói giyé dé eçé Hamasor torfóttun agelóta ekkán bildingot mazé bom fitin gorí raikkíl. Israilor militari ókkol zai ei bilding yíanot mazé Hamas ókkolore tuaibólla giyé dé yíanor fuañti Hamasor torfóttun bom íba fúçai fañs zon Israilor militari ókkolor moot goijjé ar cáñt zon gali goijjé bóli hoói Palestainor midiya Safa Niusor torfóttun hoiyé dé mozin zanai giyé. Arkan Tribune hóbororé sóiya ar fúnoiya, laik, komen, ciyar goróiya onorá biyaggúnoré cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.